Diphu asor jo, tipi do, lapen lapu armo do, armo bahini do, lapu jo, tipi lo jo. Diphu dover abang lo lake. Diphu asor lake. Chinine, chinine kali nelitum ke mo pen lo. Jo. Lahai ke bap keso lo, bap keso le kedo lo te dumkek ke kedo lo don te. Dumkek ta chiri pon bom lo, jasemet pen dak Aju Teron lo, dumkek dopik mati, amatsi dumkek ta ri pon lo. Adumkek ta hedi available mane hum rujan mati di ning arong pik lo dak na kita. Amatsi osomar atum chelongle paron kebi ma ke neli abang ke jasemet pet to kroilo sitame jasemet ke ingking kelang nang na kalima don marli atum di. Alam abang ke a system abang ke. Oh, chelongle de ji po mat. Osomar chelongle. Okay, don atum abang ke jo. Hor junahan kehor angdeng lo. Lapu atum jo, Rongpharpi Rongbe group jo. Rongpharpi Rongbe group atum lo lake. Jo, Chejengron Rongpharpi Rongbe group. Arong si puka avelo, la kejutsi lo jo, lapu inglong side lo jo, puke hedi jo. Kejutsi lo. Pilo khai la aven thema. Oh, osomar chelongle di. Oh, chelongle. Chodordedet pu na, nole te ilitum di. Ta. Hello guys, kachon Karbi Anglong kelang rat do-an, jasemet pen neliphan ning nangkechethe nai, akorte ingjir do-an lapen neli subscriber do-an aphan isi pini abang hangko vlogs nangvanpi thuji labang ke, lason thotlo je kepartang ason athak lo. Vlogs abang ke di non malom ke chojun lok lang mati di lapen next hangko biya lok lason di mati di. Lapen mo la biya jutdet next abang ke nanglitum Taralangso si theklongpo don atum kopisi ladak kabonai pulo ma kopisi kasuli ma hala sitame detail theklongpo. Non abang ke nanglitum aphan paklang ponji ke lalo non neli kedo ke lake Chai arong. Chai arong pulo tangte lake Vilvar. Vilvar pulo tangte dak ke kadokave ta chinilo. Non nelitum kedamji ke lake nanglitum Chai arong kevang longbom tahai po. La kisuman atum Chai arong arat ta doji ladak sitame kadokave aphan sitame pachini ponlo. Non kasese bridge nang do neli. Non nelitum kepaleji ke chojun dunji, saidu he. Jasemet pet alam abang ke lalo. Arong abang ke hedi. Ha, Ajut Teron arong tho don atum. Ajut Teron arong pulo tangte rong an le kejutsi lo. Lasi kejutsi arong pulo tangte helopik lapen ke kopisi ladak ason doji ma lapen kopi kosonsi ladak suli ma details neli nangtum aphan paklang pon pambori ponpo. Lasi ladak aron atang kopusonsi keklem pon ma kadokave ta lahai si ilitum kenangsot mati di. Lasi tangte kecheng meju do-an nanglang thorpo pusi ning kethe ponlo. Lasi tangte non ke neli kebar lo, neli scooty men si kevang jo. Lasi kadokave aphan sitame nangpachini ponlo tangte don atum. Tangte na video le nanglangdun tu phin don atum. Abang ke ari hem nanglelo jo. Jasemet pet saidu hem nanglelo. Non abang ke hangko la achojun adim aklong abang kopali hem thupo ke do. Pu ong sar do. Pu ingni sar do jo. Non abang ke jo. Albung pen kebar lo hala jasemet pet adim aklong pali dampo. Dhamaka pigi pini sita hedi. Non abang mane saidu hem jo. Lake Ajut arong lo don atum jo. Place paklang lo jo. Background langno kadokave aphan paklanglo. Thengpi thengphrang ali racham bepik. Tangte adim aklong nangtum aphan paklang pon. Lama netum dak nangpali aphan hedi. Chojun lok si longphli do. Amatsi ke kemang hu thektik lo. Rong longthok. Alam ke. Don pho. Wah. Don pho tho don atum chojun pachetong pini arni amatsi. Anpar netum hala ke Phocheng Teron hem kom ama hem ne anpar ke vur thapul thulo. Dak nangpali aphan kosto hoilo. Kevangve ningkan 15 bak dopo ke ho. Amatsi neli abang mane manghudetlo. Lasi tangte don atum non abang ke a place le kaikai lo jo. Oh, jasemet pet non abang adim a place abang le kaikai lo, non abang ke achojun adim abang ke palongli do. Jo dak ta jo elongli jo. Jo dak ta elong. Oh, pan elong do. Nangpaklang pon tu bom patang ai. Jo, jo guys, dak le elong lo. Netum dak ta tin hoili lo ta dak ta kali. Netum idunji ke hula last thang ton tum hula kejutsi abang jo. Jo lapuson jo. Arong masi puka avelo, la kejutsi lo jo. Lapu inglong side lo jo puke hedi jo. Kejutsi lo. Arong masi. Paklang pon jo fresh tame hedi. Bo bukuri athe do bing ma pilo. Bukuri kepro pon jo osomar atum jo. Bo osomar atum bukuri kepro bo, o kali bo osomar kali bo. Jo, jo, don atum jo. Guys, don atum, non abang ke jo. Main location nanglelo. Adim aklong abang nanglelo. Apor abang ke ketun kedang apor lo jo. Riso ejang atum di, komali. Jo. Non abang ke jo. Kopilo labang ke athang ke system abang kechengsi ke phak ok lo ke di lake. Jo, apholit hepikpik jo. Kebaduk pikpik riso ejang atum jo. Jo. Jasemet pet non abang ke main location nanglelo mati. Oh, pachomepik pu ke di, choro lo. Ho dak ta elong do jo, chita bokre lo, dak elong lo, lapen dak elong lo. Dak along mai non ale lang jo lahai ke jo. Risomar atum ok bor bon jo. Lake mo riso nimso kechoji apharman lo labang ke di. Oh, kalang lo. Hapu ta tunbomlo, lapen hapu Arnam aron atang sitame tang-etlo bon. Kebo sat, oh, saran thok thuan lo jo non abang ke jo. Pu bai kunturi lo don atum. Jo, tipi ta do. Diphu asar jo, tipi do lapen lapu armo do, armo bahini do, lapu jo, tipi lo jo. Diphu dover abang lo lake. Diphu asar lake. Chinine, chinine kali nelitum ke mo pen lo. Phone si call kedat pulo. Jo, ladak abang ke jo. Malo. Aphai kangthin. Konat lo. Vo-ok. Labang ke horhak lo bon don atum, horhak lo tangte horhak abang ke kethom. Horhak ke kethom do jo. Lapu abang ke risomar Hamren lo. Lapu bai risomar Hamren. Pu abang ke sarmar Hamren. Labang ke kunturi. Chengsi min kunturi langdam nang. Min kunturi pulo tangte jo ani atum do, ani atum jo, ani atum side lo jo. Jo alohi atum side lo, ingjir arlo susu philin ni hudi, ladak ke kedoji ke jo. Ekdom amthe lo. Paklang manthu bompo, min location nangle lo mati di non abang ke. Ko-an ajak pen nelitum kevang kahelo, non abang ke angko details Arnam amo sitame langdun nang. Pu abang jo, alohi atum dolo, rongmekar do, alohi do, donrap do di. Heloving, heloving pen do. Ha? Oh, pu heloving, heloving pen do. Jo lapu ke Arnam amo. Arnam amo tangponbomlo lapen lapu abang ke saran thok lo bon jo. Pu abang ke saran thok chengponbomlo jo. Saran thok lo pu abang ke jo. Lapu side do, ahemphu lo lake. Saran thok lo ke di. Jo. Akhai ta do. Alangli ta do jo. Choro lo. Besang ho. Choro lo. Alangli chepadukpik. Kalang. Jasemet pet. Kalang. Sini saran thok lo. Saran thok lo ke di. Saran thok lo. Choro lo, choro lo. Jo. Oi ta. Pu ke saran thok lo. Saran thok lo. Lapen lapu abang ke ari, lapen ke nihu, lapen ke oklangpong. Oklangpong lo. Oklangpong. Lake, lake okeng lo. Lake okeng lo ke di. Lake, lake hormai oksang lo. Hormai oksang. Anpar ke lake ingjir arlo susu phili, lapen ke nihu. Nihu. Apharman lapen ke ari di. Ari, ari, oh, laso. Lalo, lapen ke oklangpong lo, kuru oklangpong lapen ke risomar ta doji ke di dah. Oh, choro lo. Chinthong oklangpong dolo. Kalang lo ke di. Chinthong oklangpong dolo. Acha. Nangtum ke dak ke, ase kakti koson lo, ar-e ave ke di. Ar-e ave. Ar-e ave. Lalo, alanglitum adovan abang ke ar-e ke alanglitum rimponpe. Lalo. Di. Choro lo alangliphan sitame. Non abang ke, lapu abang ke kangmoi. Phak-ok pen, phak-ok pen henru. Best lo lake inglong ahan lo lahenlo. Jasemet pet kechovek nangji hakoko pen kepanong lor. Labangso ahan ke lahai henlo. Choro lo akhai atum jo ketun chirang chepadukpik. Ning aklong pen choro parlo, neli ta labangso ahan ke pini chomat kanglong vekpo. Di, tap ta, choro lo. Jo pu riso ejang atum ta do-et jo, riso ejang lo. Lapu abang risomar hedi jasemet pet abang ke lake risomar Hamren lo. Lapen hapu abang ke sarmar Hamren lo, lapen hapu abang ke saran thok lo, pu ke dovan lo, lapen lapu abang ke kunturi lo. La-an si paklangponbomlo. Tangte don atum kelele kedo-an abang ke angko nangpaklangponthubompo, non amat ke lapu-an si nangtum aphan paklangponbomlo jo. Tangte don atum chonghong ik channel malom ses ke lahenlo don atum jo, nelitum nangdun achojun ahem ke akunturi lo lapen ladak karkli adim lo. Jasemet pet ladak ke han kehomri lo don atum jo, paklangpo jo. Jo. Lahai ke bap keso lo, bap keso le kedo lo te dum, dum ke ke kedo lo don atum. Paklangponlo jo. Jo. Bap keso le dolo te dum ke ke kedo lo, lake inglong jo. Riti panmi lang dak jo. Non he lang jo. Lapen pu ke lang do jo. Pu ke lang dopik an jo don atum jo. Lake aroi lo. Labangso aroi ke lapu nat an jo. Inglong side lo sari phale pu pen paklangpo jo. Kejutsi lo mati di don atum lapen ke arong avelo pu ke. Nahok ta avelo lapu nat abang ke. Jo. Inglong side lo jo, jutkok lo lapu nat ke jo. Laso lahai jaga ta ilitum vang nangji athe ekai along ke kithi reng apor chechinine kalima don atum di. Reng apor chechinine ajoine si ilitum pirthe dotik ahut si ilitum jasemet pet abang ke juidam nangji lapen ke ilitum poriar lapen donrap do-an sitame chepachini si ilitum akeme neli hem pen matha damji pulo tangte. Lasi neli labangso arong nangdun ke nelitum kevang helopik. Bonsitame nelitum ning kangsam pen saidu henang pale dunlo. Pini alanglitum albung alphek along nelitum dak nangle dunlong ke ning arongpik amat lo. Lapen alanglitum dak jasemet pet non karkli along nelitum nangchetong along tame ning sampik. Lapen saidu aphanta best of luck la non dak neliphan nangchophapon, nelitum aphan nangchophapon apot. Lasi jasemet pet non abangke nelitum kevang nangkok abangke Saidu, nelitum Saidu apok hem lo, lapen Saidu apok hem ajoine si nelitum nangpalidun nangkoklo. Lalo alanglitum ha album Barithe Chojun Ase Karkli nelitum nangketok lo. Lasi non malomso aphi pen lo pulotangte kecho artist nangtum theklong thekpo. Lapen non amat ke dhamaka avelang athema lapu vangvedelang ke bang halahai atum thai di. Neli bai thekthe ahok de don atum. Neli ke hor kejun arleng kali. Lapen neli har arki ahormu choche. Lasi kadokave matha pachinilo. Lasi alanglitum jongsi kangri kangkrang pen detlo pute nangtum kadokave ta chinipo, dhamaka vekpo. Kalima di don atum, lasi chonghong chelo nang malomso. Atum jo Rongpharpi Rongbe group jo. Rongpharpi Rongbe group atum lo lake. Jo, Chejengron Rongpharpi Rongbe group atum lo atum ke jo. Jo. Rongpharpi Rongbe group. Guys, don atum abang jo dumkek ta churi ponbomlo, jasemet pet dak aju Teron rong lo dumkek dopik mati, amatsi dumkek ta ri ponlo jo. Adumkek ta hedi available mane hum ruyan mati di, ning arongpiklo, dak nangchetong long hedi. Lasi kadokave sitame avideo nangtum lang mesen te like, comment, share, subscribe no kadokave sitame neli ahin pen choningri lo. Tangte non abang ke dumkek churi le nang continue nang. Okay, don atum non abang ke jo hor jun ahan kehor angdeng lo. Lapu kebo aphan alanglitum bakbomlo lapu sitame. Beng bakbomlo. Rat dopik jo. Chepaduk pikpik dei, akai atum chepaduk o. Ta ta. Pilo khai la aven thema. Oh, osomar cholongle di. Oh, cholongle. Chodordedet pu na, nole te ilitum di. Ta. La aven the ko osomar cholongle. Lake jo aven thelo. Osomar cholongle lake. Lake arni the atum chodordedetji. Lalo. Ahokpet alam abang ke. Apok ave. Diphu. Oh, ta ta chorolo nangliphan. Amatsi osomar atum cholongle paron kebi ma ke neli abang ke jasemet pet to kroilo sitame jasemet ke ingting kelang non nang na kalima don marli atum di. Alam abang ke a system abang ke. Oh, chodordedetji pu amat. Osomar aphan cholongle pu aron biko. Ta choklo he. Selam tangdetlo apot. Amen bai bipon vello nai. Ta neli ke chodunpo jo. Koso la ta neli. Jo, don mekar dopik jo. Background pen paklang. Non malomso aphi te dhamaka ko. Oh, cuma apa? Mai Hemphu ke hai, alangli. Oh. Rongpi sang ho. Jo, lapu ke don era kadokave jo. Lake mane parsar ke chada jo si bulan. Chingnek lang ke. Parsar an so si bo ke chadi nan ke. Jo, ne mak kleng lo ke. Bo. Akathe nai lo ne ong pu pulo ta langno pulo. Oh, lapu ke pulo. Jo, Hatikhuli pen nai tong non alangli ke hai lo. Pu ta Hatikhuli lo, ne me hai ke, akathe bang lo non ke. Lapen lapu lang pon thu nang ho. Jo, Rongpi sang ho jo, la phone si kibom den to. Ti kali ti ni ke, ti ho. Acha, neli ke Hanse sang ho. Oh, Hanse sang ho la ta chu palang me veng lang lapu alangli. Rongpi sang ho nai ho. Nang ong lo niki. Alam ma. Jo, yo no jo, ante. Honda jon lo jo de. Palang me sande. Hor ki bang si palang me po. Jirpo ya. Palang me di, la te, la asong si ne. Lang me pik lo. Sar lo. Alangli akethe. Chai rong bai akethe lo ke. Lake Sarim Terang. Jo, hane bak palang me ave lake, amo ingdo ave. Jo, hane bak palang me ave Sarim. Lang me odi. Jo. Arna bati ke paso, neli besar he bolo. Neli ke mane asupo la. Lapen lapu ke neli iklo. Lapen hapu ke dawam katu ilo. Si. Arnam arni karkli ta mepik lapen ning sapulo. Si kadokave jo dong rap kadokave pen tong et ong ning atum pen tong et pen ning sapiklo. Si karkli kapujo ta mesen apot suri suri kardom, si Arnam kardom. Oi, ta. Iya, mana katu? Kau kira bau. Wala mesen na. Betul. Oh, langsung Langpong pen itu ke isgal. Langpong pen hor ke kalang. Jun. Oke, orang tua. Oke, satu. Ini tuh. Hade bak mai pala mesen de. Lai, do. Ok phalang do dun po polo bon lagi. Aphule ok ham lo le. Jo, chong pon. Oh. Dosto, age hai tadi kuya lain. Hamren, Hamren lain ke tadi. Dak sing pon jo lain, isang pon. Tiram sang pon ya. Itu wan, kita wan deh, orang tuh. Pulang ke, pulang, pulang ini. Ada apa lagi? Jo. Pulang, pulang, pulang. Topi sang pon lagi. Age hai, age hai lo. Oke, jo, itu man. Kira ikon bang. Atau semua tuh jatuh itu. Dila do, pun do. Kau do. Kan lo, ikon sini po. Topi sang pon, par po. Kalau ong, ong tani tong. Mana? Kalau. Kardom, kardom, kamera. Do dei yo. Alangli si chepaduk lo, la-an apor nangtum aphan paklang pon ke, alangliphan choro parlo, la neli ong sar lo. Alangli don atum, lapu-an si nangtum aphan tame paklang pon thek chalo ya.